Ni'n edrych ar llif lava yma. Lava sydd wedi llifo mas a gwaelod y môr mewn rhyw blob mawr. Ac oherwydd roedd e'n dod mas ebyn y môr, roedd e'n oeri a'n rhoi croen ar y blob. Ond oherwydd roedd e'n llifo dros gwaddodion lib, roedd y dŵr yn y gwaddodion yn berwi a nwyon yn codi drwy'r gwaelod y blob. Ni'n galw rhain lava clustog achos maen nhw'n wneud siâp clustogion. Chi'n weld y crisialau bach yma o feldspar, ni'n galw fe, ac o'n nhw wedi ffurfio cyn roedd y lava yn llifo mas.